Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an a menger Sendung Lëtzebuergesch léiere weisen ech iech haut e Billermix fir Vokabelen ze trainéieren. Ah jo, da kucke mer eis dat mol un. Voilà, hei ass den Exercice. Wat gesäis du op der Foto? An da fëlle mer elo hei déi 9 Këschten aus. Op der Foto gesinn ech, denkt hei un d'Inversioun, op der Foto gesinn ech, an net ech gesinn, gesinn ech, Nummer eent. An do hunn ech zwou Optiounen, e klenge Fixspoun oder eng kleng Fixspoun. A Fixspoun ass männlech, dofir ass et e klenge Fixspoun. Nummer zwee, Op der Foto gesinn ech vill Salzstaang oder vill Salzstaangen. Dat ass e Pluriel, also Salzstaangen. Nummer 3, Op der Foto gesinn ech 3 Kanner oder Kanner mat Äermecher. Also et si keng 3 Kanner, gell? Et sinn der just een, zwee. Awer d'Kanner hunn och Äermecher, dofir ass et dat heiten. Kanner mat Äermecher, dat do, dat sinn Äermecher. Nummer 4, e Spigelee an en Ee ass sächlech. Op der Foto gesinn ech e grousst Spigel-Ee mat engem T. Nummer 5. Op der Foto gesinn ech e Rimm aus Lieder. Nummer 6. Op der Foto gesinn ech eng grouss Schrauf, dat ass weiblech. Nummer 7. Op der Foto gesinn ech vill Knippercher. sinn der vill oder e puer Knippecher. 8 e klengen Af, op der Foto gesinn ech e klengen Af, Af ass männlech, en. An dann den 9, dat kenne mer alleguer, hm, dat richt och esou gutt. Op der Foto gesinn ech eng schéin Aachtchen. An 10, dat ass alles. Déi Biller hunn ech op Google Images fonnt. An voilà, méi sou Übunge fannt der op exercice.lu an den theoreteschen Deel fannt der op grammaire.lu. A wann ech elo hei ënne riets op dee bloe Knäppchen drécken, wat geschitt dann? Puff, automatesch alles verbessert. Bravo, alles richteg. Voilà. An dat war et och schonn nees fir dës Kéier, léif Leit. Ginn ech zeréck a mäin Haaptmenü. An da weisen ech iech nach meng Kontaktadressen, exercice.lu, grammaire.lu, ech sinn op Facebook, op Youtube an déi Bicher mat deenen ech schaffen, dat sinn d'Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 107 Witzer op Lëtzebuergesch. Da wësst der Bescheed. Ech soen Iech villmools Merci fir Är Opmierksamkeet an hoffentlech bis geschwënn eng Kéier. Au revoir.